Pemirsa, sejumlah rumah warga di Pandeglang, Banten roboh akibat dihantam pohon roboh dan hujan deras. Hujan deras yang disertai angin kencang di Kabupaten Pandeglang juga mengakibatkan akses jalan protokol tidak dapat dilalui kendaraan. Petugas dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah dan Pemadam Kebakaran atau BPBD Damkar Kabupaten Pandeglang, Banten mengevakuasi pohon tumbang di beberapa titik di jalan protokol. Pohon tumbang menutup badan jalan yang disebabkan hujan deras disertai angin kencang. Akibatnya, ruas jalan Pandeglang Labuan tidak dapat dilalui oleh kendaraan. Selain menyebabkan kemacetan, angin kencang juga mengakibatkan rumah warga rusak parah di bagian atap. Saya lihat angin gitu, lot, angin hitam. Oh, muter ke sini, lot, limpah ke ini pohon pete, sama itu jengkol. Nanti ini rumah saya ini dapurnya sama ini belakangnya kandang ayam. Kandang ayam juga kena. Kandang ayam semua ini. Dari 3 titik yang terdampak akibat bencana angin kencang di Kabupaten Pandeglang, ancaman bencana rentan terjadi di penghujung musim penghujan. Masyarakat dihimbau untuk tetap waspada dan segera melapor ke pihak berwenang jika terjadi bencana di lingkungan sekitar. Jadi ada 3 titik yang kita hingga saat ini yang kita terima laporan dari masyarakat. Pertama, Jalan Cikupa ini kan akses utama nih, jalan provinsi dari Pandeglang ke Labuan, di Labuan ke Pandeglang. Kemudian yang kedua di Alun-Alun, yang ketiga di Injolaya. Nah, itu akses terputus, Pak ya? Ya, tadi hingga saat ini akses masih terputus. Insya Allah sebentar juga akan selesai. Ada rumah juga nggak, Pak? Satu rumah tertimpa pohon petai di satu rumah saja. Saat ini, sejumlah titik yang terdampak bencana sudah dalam penanganan BPBD Damkar Kabupaten Pandeglang. Yusef Kurnia, JPM TV, Pandeglang, Banten.